Thế số đây là ngạc nhiên. Ok, số đây là ngạc nhiên ngày nay đại dương to mê riêng Việt Nam chỉ muốn comment một trong vấn là linh nội hay ngày nay đại dương hiện Việt Nam chỉ muốn cả tà làng packet một trong vấn chỉ có những thời vài comment hữu em ai hết là nó dân nơi là root hay dân phải comment rpm dot qa cái nè những comment những dân chạy tha packet thay nè những dân ban install là được này lấy dân automatic install cứ duyệt trên này lấy dân phương ca chạy all packetទាំងអស់ដែលនៅក្នុងហ្នឹងជាងប្រើ RPM តនឹង QA ឥឡូវនេះវាចេញមកហើយឥឡូវយើងប្រើ comment yum search telnet yum search telnet នេះឥឡូវនេះយើងឃើញនេះ telnet ឥឡូវយើងធ្វើការប្រើ comment មួយទៀត yum install telnet យើងរងចាំវាបន្តិចទៅដោយសារតែវាយូរដែរវាយ៉ាង slow បន្តិចក្នុង telnet ហ្នឹងវាយ៉ាងយូរ
ok ឥឡូវនេះថែអ្នកបើយើងបាន install ហើយយើងចុចវាយមកដើម្បីចេញពីវាឥឡូវនេះការ install របស់យើងcomplete ទេតែយើងត្រូវធ្វើឆែកវាម្ដងទៀតyum list install it telnet អូលេខខ្ញុំសរសេរខុសចាំតិច install ឥឡូវនេះ telnet យើងបានតឡើងហើយប៉ុន្តែយើងអត់ប្រើការវាយើង remove វាវិញឥឡូវនេះយើងចុចវាយមកដើម្បីចេញពីវាឥឡូវយើងបាន remove វាហើយឥឡូវយើងធ្វើការប្រើ comment DNS វាស្តៀងទៅនឹងយ៉ាំដែរប៉ុន្តែវាលឿនជាងយ៉ាំDNS install nmap ហើយយើងចុច yes មកដើម្បីinstall ពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹង nmap របស់យើងឥឡូវនេះnmap របស់យើងគឺបាន install ហើយបាទហើយមេរៀនរបស់យើងមានតែប៉ុណ្្នឹងហើយ